Проблема вац, шен кара еана хӀума, и 75% цуьнан чуьра дин ара ца тохахь, шен кара еана хӀума гойтур йолуш вац и. Масала боху ас. ТӀаккха кхин а бу цхьа ярко выраженный атеисташ бу, масала боху, секуляристаш бу, которые по факту дин отвергать деш. Да, ву атеист, Абушланг. Де вари, да. Да, КГБ-н болх бина волу хьан да, хьо проститутка дуй, ФСБ-н болх, хьо ду атеист. Дац, газ юкъ дац, это. Я дин в лучшем случае шен чохь лело деза, кхидӀа дерг цхьа а тайпа цхьаннахь юкъахь дин хуьлийла а дац бохуш. Государство отдельно, религия отдельно бохуш, оцу кхаа тобанна юкъахь хьекхабелла, хьекхалуш, цхьаннахь кхеташ, вукхунахь кхеташ, цул тӀаьхьа шайна бовлуш, бусурба нахана тӀе бухтанаш, гӀебаташ деш Ӏаш, иштта а тобанаш ю. Цхьаъ елехь, шиъ елехь, кхоъ елехь. Вот. Амма хьо сен реза вац, АллахӀе лаам бу-кх и, АллахӀо, пока мы находились в чреслах наших отцов, иштта яздина дац, хьо АллахӀах тешаш яц, мудак, хьо майра йолу. АллахӀо тхо иштта хир ду аьлла дахкийтина ду-кх тхо, ублюдок. Хьайн дин къобал ма де, таг йоцу хӀума. Конституцина тӀетойжина бу и ша берш а 92-й года Конституцина. Вот иза бу боху цара нохчийн. Воккхара ду-кх, Дала мукъалахь ду-кх. И Конституци, то есть ни на йоту, ни налево, ни направо свернуть дийр долуш ма дац. Иц Конституци тӀетойжина шу дӀабошур болуш ду хьуна тхо, Абушланг. Конституци вай гӀиллакхаш тӀе, маршонна тӀегӀерташ дац. Цо, наоборот, вай Конституци, ну, вай маршо, гӀиллакх лардеш ду. Но шу шариатский конституци, арабский конституци, цо тхан гӀиллакх, маршо дӀайохкуш ю. Разница ю. Шу ду тхуна мостагӀий хилла, хӀара, тхоьгара хӀара мел дӀадаккха. ХӀара суданский неге шу хӀара, да? Къоман бух. Всё, аз доцург кхин нохчийн истори а ца хилла, кхин нохчий цул хьалха дуьнен чохь хилла а ца хилла, цара цхьа а хьаен истори, цхьа а зӀе а яц. Хотя бусурбанеха зӀе йолуш ю шайх Мансур тӀера хьа, шариӀат. Джованни Батиста Баэтти тӀера дуьйна бен яц, яц и нохчий. Хьайн ден ду хьо петух. Хьан ерзал мудак. ГӀазкхаш тхуна навязательно волу итальянец вуй. Истори яц аьлла, тӀаьхьа тухуш варг вай, хӀара, хӀара, Имам Шамил вон, хӀинца имам Шамил хасто шуна, вообще хаз. Реза хуьлу аса. ДӀахӀоттадо имам Шамила, цул хьалха Хьамзат-Бек, уьш дӀабойлучул тӀаьхьа Узум-Хьажа, уьш дӀабойлучул тӀаьхьа кхин а вай лидерш билгал а бовлуш, по сегодня. Вай лидерш бац. Просто шу бусалбане, просто шу проституткаш лидерш бу уьш. Нохчий лидерш хила а ца хуьлу. Нохчий хьалха воккхуш стаг волу куьйгалхо. Хьан верзал чоьш. Валал куьйгалла дел, о, аьлларг дӀаэр, о, тхо руководительш, уьш халифаш бац, президенташ бац, эмираш бац, цариш бац. О, аьлларг дӀаолуш болу нах буй, лаьий, ца лаьий, кхетам, хьекъал долуш буй и дӀаала. Вало, о, боху, хьо галваьлла. Это вай лидеров. ХӀай цӀахь волуш ву кхун лидер. Я за рулём бохуш. Яло цӀа а гӀой, цунна кӀелийра петух хьуна, 1500 Аллахе база дӀа а хӀоттина, Ӏаш хьуна. Амир вуй, местечковый. Яло цӀа гӀо лидер, и цӀахь йолуш ю хьуна, лидер заправкаш тӀехь ю хьуна. Яло петух хьо майра йолу. Хьо хӀун деш ю Турци хена? ХӀан, де дакъа текхаде, а? БидӀа хьожа йогӀу суьйли. Сегодняш ден хьаена зӀе ю бусурбанех, цхьа а шеко йоцуш. Амма бусалбанех зӀе 7-й векехь бен дӀаюьйлуш яц, нохчийн истори. Дербенте кхаччалц бен Ӏам ца еана, Дербенте кхаччалц. 150 лет нир дӀа ма еттитан, 150 лет. Шу истори хьаеача, хӀокху СМС ма бахара. 40 штук шу асхьаб тхо дайша лаьтта хоьллина къиццехь. ХӀун нир кхетабелла уьш? 40 офицеров, дуй, пайхамаран офицераш буй асхьабаш? 40 штук лаьтта хоьллина тхо дайша. ЗаьӀ, оха дош хьажа шу, Абушланг, оха шу заьӀан тӀетуьйлуш хьажалахь дика. оцу национал-демократаш, оцу западный демократий сатессан, оцу дуьненах касбаллочера, церан буха оцу 92-й год тӀехь Хьан ерзал, Абушланг. ХӀара Европехь йолу демократи, тхо дайши демократи ю хӀокху хьакхаьччаг. Ас хӀинца видео момент хӀоттуьйту, немцой буй долтой. Цара шаьш 4-6 тысячи, минимальный 2500 лет назад шайн предкаша с Кавказа, в частности, Чечни хьабаьхкина бу боху. Церан тухуман бало бух бу. Хетий, цаьргахь хаза нехан санна Ӏилма ду, цаьргахь хаза нехан санна истори ю, цаьргахь хаза нехан санна научный исследование, любой хӀума я, детта хийла, дечиг хийла, чӀечиг хийла, тӀулг хийла, цунна и хӀуман примерно плюс-минус там колебание 10-20 лет ма разница йоцуш исследование йиш ю. Хьо балаболить деш ю Турци хиъна. Ататюрко бусалба дин тӀе хьала а ваьлла, битта ялчий хиъна, хьо цхьа дин дуьйцуш ю. Хетий, таг йоцу хӀума. Хьо цигахь Ӏайш йолуш яц, хьайн Аллах, хьайн пайхамар хьадисаш кӀега хьокхуш йоцуш ма-дарра дийцча. ХӀинца дуьйна иштта дуьйцур ду вай ма-дарра. Ублюдок. Нохчийн къоман бала бош де бу аьлла хи шуна. Представьте, шайн нохчийн беш иш бац, шорша вайнара кочу дин вала яхаш. Нохчийн, нохчийн маьршонна лел аьлла хетий хьуна, и таг вац, и цо би мума лелина яц, бакъдерг аьлча. Эца гӀазкхаша луург болх бина хир бу цо. Представь, цхьа нохчийн къоман бан, нохчийн къоман цӀий Ӏенош, дин даржо ярч бош, цхьа нохчийн къоман цӀий Ӏенош, дин даржо ярч дац. Хетий, вот представь, цхьа нохчийн ман бала бош вац стаг. Нохчийн история яц, цара дац. Я, дац. Е мудак яц хьуна, иштта жима саг ма вац иза, хан йолуш. Укхо яздина охьадиллина дац бохуш, юьйцучул Дала мел йоккха газ ю, газ, газах пайда бер. Мудак йоккха, мудила дуй. Дика ду, гучалуш, гучалуш. Тахт ду, хӀара тахт ду. Аш даржна вай. Хьо чувствуешь бах, да, цо кхуза хӀун чувствуешь? Нохчийн къомах вешаш воцуш. Нохчийн къоман истори яц бохуш волу стаг вац. Хьо кхуза хӀун чу хӀара кхахьпа дац, а? Нохчийн юкъехь даьлла ду. Хьо кхуза юха чувствуешь волу, а кхахьпа ду кхуза, ма-дарра кхахьпа эр ду. Да, ду-кх проститутка, шен къам духкуш ву кхара. Проститутка ду-кх натуральный, Абу Хьамза, проститутка ду. Хетий? Йош дика ду гучуьйлуш дац. Дела дика ву, хьан гучуьйхуш ю. Конституци чӀогӀа мостагӀалла ду-кх цуьнан, дац? Хьан къом, хьан махка, хьан къамин бух ма бу и фундамент, новкъа хир ю дера. И дӀа ца яхча, цу тӀе керла хӀума, керла фундамент ма ю кхара юттуш ерг. Шарипат. Хьо къаьрзал, Абушлан? А? ХӀара догӀу шариӀат, хӀокху сан пӀелг. Хаза теша ю, гезре да, хаза теша ю йош. Дера ю. Оцу пӀелг бохьа ду-кх Аллахьан закон, хӀокху хьажа? А? ХӀара догӀу шариӀат, хӀокху сан пӀелг бохьа. Хьан Аллахьан закон, хӀокху сан пӀелг бохьа хоьа. А? ХӀоттор ду аша тхуна тӀе шариӀат, а? Абу Хьамза. Хьо таг боьрша елахь, Турцехь хьахаде шариӀат. Хьо таг елахь, цигахь Ататюрко шу бусалба дин тӀе битта яьлла хьуна. Аморально, муха аьлла, цо даже духар дац шу, Ӏумар бин Хаттаб боху, таг йоцу хӀумано юкъадаьккхина долу. Пайхамаре зударий битта яьлла боху, а ца битина, уггар деза кешнаш тӀе. Иза духарна цо хӀун аьлла хиъча, хьо цигахь Ӏайеш ма яц. Это просто цо цу духарна аьлларг. Проститутки одеяние ду аьлла хьуна Ататюрко, хиджаб. Хьо цига хиъна суна ма ди, бусалба дин дуьйцуш ю хьо. Хьайн ден дакъа текхаде, а? Таг боьрша йоцу хӀума. Хьан ваша яцара таг. Цхьа хӀун яц жихӀадаш кхайкхина дӀайогӀана. Хьан ваша яц таг. Цхьа веллачунна хӀумма ала, дера эр ду-кх. Тройное кольцо юкъахь волуш, дуьненна жихӀад объявить муха до? Хьан ваша ю проститутка, именно гӀазкхашна дезазаг дийцина дӀадогӀана. Хьо ду проститутка. Дера ду-кх. Дера ду-кх. Хьан ваша Удугов, хӀун яра цуьнан цӀе? Дера докъа йо. ХӀун ю цуьнан? Вуй, хьан ваша таг яц боху ас. И мел чӀогӀа тӀе ял цӀе яц, тӀом беш кӀант хилла таг яц, хьан ваша хьо а яц, хьо тем более яц. Иза вала а веллера, велла аьлча, нийса дац, шайн гӀуллакх чекхдаьлла, дӀабаьлча хьан веши. Использование до тӀейуллуш цхьа хӀума, иза использовать вина хьан ваша. Хьан ваша таг хилла, цара вийр вацара использовать. Нету? Хаза дацахь, ХӀокхунна ас олу хӀокхунна, хӀора кӀегал йоккха гай ю, эца гайна боккха кӀег бош бу, хӀокхунна дукха тӀулгаш дезар дарий хаьа суна, хӀокхунна кӀегана. ХӀара тӀемало йоций тӀаьхьа гуш ю, тӀом бир боцу ми. Дукха тӀулгаш дезар, цхьа КамАЗ тӀулгаш вадвахка дезар, дукха хӀокхунна кӀег тӀе бу, иран боккха кӀег бац. Яра газеташ хьаькхначарах ву, ша грамотно а хеташ, кхетий? Хьо коммунизм застать дина вер саг ма ю, олу дац ас. Отвергать еш яц. Конституци тӀагӀут ду. ТӀагӀут хьан да ю, хьайн ден дакъа текхадараг. Хьо тагӀутский пачхьалкхе хиъна проститутка вега юха тӀаккха а боху. Хьала а ваьлла, бусалба дин тӀе биттел пачхьалкхе хӀоьттина, хьо тхо хӀума тагӀут ю бохуш, хьо проститутка хӀун деш ду? Хьо Афганистанехь ду хьайн ден дакъа текхадараг. 50 сов пачхьалкх ю шу буса, хьо проститут Турци хиъна хӀун деш Ӏаш ду? НАТО ю ахь йолу пачхьалкхе хиъна. Кхахьа хьо ма-дарра ду. Дукха хан ю-кх и цигахь волу. Ткъа шун ма дай, шун цига конституци хийца еза хӀун ца волу, а? ХӀара цига вахи, вайниг хийца еза бохуш, аша. Хьо волча, хьо маца вор ву ца волуш, циганиг хийца хӀун ца ваьрта, цига хийца а хийцина, хьан хӀун ца во? Церниг дуй? Церниг ма иза. Цара дӀабошур бу, цара дӀабошур бу, мила ву. Ветеран, цара сетта ма ца, къамел дайта ма ца дойту. Цара шайн туркашна деш дерг гайтий ас хьуна? Шишан тӀе вагӀа веш верг, эр варон, иштта верг ву, эр санна верг. Аллах варах. То Турция, шайн туркаш бац, цхьа памятникан кувалда эцна вогӀу, и туркаш иза кӀега мийра бечу охьавоккхуш ву-кх, и даже Ӏедал ца кхойкхуш. Туркаш буй, шайн Ататюркан памятник тӀекхойдинчун, иза кӀега мийра бечу охьакхуссу-кх цара и тӀе. ТӀаккха представь деш, хӀокхуьнга цигахь Турцин дуьхьал къамел дойтур ду аьлла хетий шуна, хӀокхунна нохчашна дуьхьал дийца бакъо елла, хӀунда аьлча Россия йий Иван, цо сотрудничать деш ма йий турецкий кхерий спецслужбаш кӀел дахьа хӀумаш лелош. ХӀара проститутканий, Удугов бо проститутка ду, всему миру жихад объявить дина, Березовскийгара 2,5 миллион доьшу вукхо, цхьа миллион елла хаьа, 500 тысяч елла ца хаьа, дӀаяьлла гнида хьо ма къам духкуш йолу, кхоьссина йолу. Цига кхиъна Ӏаш ю Удугов. Халиф, кхин цхьаъ яйтина хьуна, кхин цхьаъ яйтина хьуна. Ала, хӀара йола еза ю, кхо дукха дог датӀина. Всё, всё, всё. ДӀаволлуш шас. Масала бахой. ХӀунда аьлча Конституци Россиял хьалхох сихох принять еза аьлла, дӀа чу а хьойда, на тот момент вай болчу кхетамаца, вайгахь йолуш йолу таронашца, эцу Жовхаро, Аллах Дала гӀазот къобал дой. Хьо муьлу Дела, Аллах Дала боху, хӀун гӀазот ду? Аллах ван а вац цигахь, Дела ву нохчийн Дела. Дала гӀазот къобал дойла олу. Шен къоман дуьхьа, шен махка дуьхьа, шен латта дуьхьа велларг вуй цунах, шен сий тӀе Шахид ала дезаш вацара, шахид? Ма пӀеда ала дезаш вара-кх. Массера а Прибалтикехь служить деш хиларх терра, шен цигахь зӀеанаш хиларх терра, Прибалтийский конституци тӀера, чеченский Хьайн ден дакъа текхаде ахь, прибалтийский, хьайн ден дакъа таг яц хьо. Даковую терминологию переставить йина, вайн юкъаяьккхина конституци ю иза. Масала бац. Цул тӀаьхьа иза нийса ца хилар, цо деш дерг зулам хилар, Жовхаро шен маттаца вайн юкъахь Ӏадиллина хилла а ду. Ну, хӀунда аса дуьйцур дац вай. Жовхарс мичахь Ӏадиллина, нийса яц аьлла конституци, цхьаьнгге хезий шуна и тайпа къамел? Дуьйцур дац вай, ба. Алла Пугачеви, Алла Пугачеви, Кадырови, общий иза яц, вал нарратив. Цу тӀехь ма ду проститут, шайн кураторш хьай. Тумсо, хьо чоьш дацара, хьо дегӀа тӀехь, хьо чо болуш воций, сурт тӀехь гуш ду, да, цхьана меттера хьадаьхна чоьш коьрта даьхка вон аьлла. Ара, цхьа прибалтийский бохуш вара. Прибалтийский хьаьнна хилча, прибалтийский конституци ду, шен халкъан бакъонаш юй, ларъеш ю. Цундела и цигахь вовшийн къуьйсуш бац, цхьа хӀума дац, тӀемаш бац. ХӀара санна болу нах буй цигахь, хӀокху къамел цара дойтур дац. Цунна уьш паччахь кхоьллина Ӏаш бу. А хӀокху наха вай кхоьллинарг юй, и шайн идеологи яржор ваьлла дуьнен тӀехь, хӀара къам кӀел а кхоьссина, хӀара варий, хӀара ведда къам кӀел а кхоьссина. Цига а ван ю, балтат деш ву, хӀокхунгара жоп хатта стаг воцу дела. ХӀара къам кӀел, цундела вай хьовса а хьайсина, дика конституци хьенан ю. шайн къам бала а болуш лардеш, цаьрга хьа а эцна. Прибалтийский, хӀара важа уьш цецъелла, суданский конституци хӀун ду, хьа, задний проход хӀун яа дина бохуш, иштта гӀоле хета хир ю хьо, да? Судане хӀун ду хьовсийша аша, хьа эцна, тӀом беш мел ду кхаьнна хьоьжу Судан. А вай прибалтийский эццул и пачхьалкхаш яккхий яц уьш. Цхьа а шайн маьрша Ӏаш бу уьш. Аша хьа эццул Судан мича ю, цига хӀун ду хьовсийша? Яц ца хетар доккху, кхаьпнаш ду, кхин хӀун эр ду шуна? Дац боху ам ду. ДӀавахийта, дӀавахийта. Идеологический противостояние оцу тобанашна юкъахь йоцуш ю. Масала, тахана Африкахь берш вай бусулба вежарий бу, Сирехь берш вай бусулба вежарий бу, инша. Ай, де дакъа теха де. Бачи бази еш ву Афганистанаш. Бачи бази еш ву Афганистанаш бу, а бусулба вежарий. Бу, бу, бу. Дала доӀанашца вай уьш боьхуш бу, дозанаш хьаделла хилча, тахана оцу Израилехь долу хьолехь. Хьо! Хьо цига дӀа ца волу, связи вала, связи вала. О, хьо Палестине охьа ца вилийта, тхо нах яц хьуна. Газе кхача лууш вуй хьо? Тхо вежарий жуьгтий бу, оха жуьгташца связи дойла. Хьо цхьаъ, кхин цхьа а чу вуьтуш вацахь, хьо чу вита аьлла, оха пурба доккху хьуна. Цхьа проблема яц, хьо таг юй хьайн къамелан дош дала. Таг юй, оха тхо жуьгтий вежаршца связи бойла, хӀара Аллахьан лом цициг, хӀара петух чу йитахьара, кхин цхьа а ца йитахьара, чӀогӀа тӀом бан лууш ву шуьца аьлла. Оха жуьгтий дуьхьал бахкийтина дӀавуьгуьйту кхо цига. Газе охьа вуьцу хьо центре. Как раз Газехь дӀабохуш бу хьуна, хьан бусалба вежарш. ТӀе а хьалха нир дӀаеттича ю. Вуьцу хьо. Цхьа проблема яц, жуьгташца связи дойла, оха хьо встретить вайтан, любой границу, граничит я Ливан и Йемен, дукха ю-кх уьш Израильца, оха цига дӀавуьгуьйту хьо, хьо таг юй хьо Израиле, Газе охьа вас, Израиль боху аса, Израиле хьо чу йита таг яц. Цхьа проблема яц хьуна, связи вала Абу Хьамза, хӀун я, Турци хена. Вообще, Турцера дӀавуьгуьйту кхо прямо. Турцера прямо центр Газе охьа вуьцу хьо. Цхьа проблема яц хьуна. Таг йоцу хӀума. Вайна хаьа, Сирехь санна, хи санна вай кегий нах цигахь хилар, дӀататтуг хилар, амма дозанаш дихкина хилар бахьанехь, хьал иштта ду. ТӀаккха вай дӀабаха безаш бу, вай долчуьнга хьабахка безаш бу бусурба нах гӀо оьшучохь дуй, иза вайн Дала тӀедиллина ду. Иштта кхоалгӀа йолу тоба а ю. Да, и хи санна дӀаяхийта, и кегий нах мичара бойла кхунна, халиф? Эсен, тахан нах кхета ма кхетта, уже уьш хӀун лелош бу. Тахан вай дӀагойтуш ма дуй. ДӀагойтуш. ТӀом беш ву. Чу йити, схьайити цигахь да дац. Чу йити. Иордани граница юй, Египет граница яц, шайн хӀун шах кхети. Иза граница лаьтташ израильтянаш боху, тӀом бан гӀерташ ма вай чу вита. Чу вита оьшуш дац, иза граница яц, церан посташ тӀе а леташ тӀом бан дӀаволало кхо. И уже уьш юха а еш чу вуьту кхо. Хьо цхьа чу витина бохуш, со чу ца вита бохург дац. Вай шайн вовшах шу дукха ма ду, миллионный дукха шу дан лууш. Эцу границера цхьа миллион стаг чу теттавелча, шуна совцалур дац и цхьаьнгге, уьш эццал жуьгтий дукха ма бац эцу границашкахь. Вай вовшах кхетта, чу Эццал боьршал мича витира? Тхо чу дитахьара боху, чу дитча тӀом бийр бара, вай эцу границера шу чу даха дезаш ма ду, цига чу даха дезаш дай шу, чу ду. Абу Дайш, и хи санна цига дӀаяха кегий нах мичара бовлуш бу оцу Абу Хьамзин, со нах мича хьежо гӀерташ ву? Ас олу, до Финляндехь верг вац, нохчий зикар дечарах со вешаш вац, Делах бойла бу, уьш нохчий приветствие яц бо. 20-30 тысяч цунна уже волуш ву-кх, кхо цига перебросить бийр хир бу-кх уьш. Сирехь шаьш байитинарш тоьуш бац хьуна, баций? Бац, 10 000 кӀант кху кӀезиг ма ву. Бицбелла, овш, бицбелла, всё, аса дӀадаьлла. Дала дӀа, оха накъостий ладугӀуш болу Ӏаш берш буй. Дала ма пайда боцу хӀуманашух шу цуьнга ла а дуьйгӀуш Ӏаш белахь. Цо дуьйцург дош хеташ Ӏаш верг вуй. Абу Хьамзер, Костекскер, откройте границы, миллионы мусульман, ва миллионы мусульман, ва дӀавортахь, тӀе совцур бош ма бац, ва чи ма у ша дӀавой, шу мел дукха ду хаьаш, до цхьа 12 тхо новкъа дӀавоьдуш ма боху, шу мича кхаьчча? Миллионы мусульман пойдут, бах, представь, границехь бац, он вообще, И пограничный пост дукха ма бац цигахь иццал. Эти. Вай миллионы, вай шу миллионаш хилча, шу хӀун де, вай миллионы лицемеров. Дийца эхь дукха миллионашкахь чугӀур бош бу бо, вай миллионашкахь чугӀур кху, мича хӀун деш, хьаьнга хьоьжуш Ӏаш ду, дӀа хӀунда ца доьлхуш? Абу Хьамза, хьо хьалха а ваьлла, дӀа хӀунда ца воьдий? Палестинехь дог лозуш ву, дӀа хӀунда ца воьду? Цигара хьан веача, боевой опыт хир яра, тхуна хьо таггу вац хуур дара, хьо болтун яц хуур дара, хьо-м цига гӀур йолу хӀума а яцара. ХӀета, миллионы бохуш Ӏаш ду-кх шу, дӀа хӀунда ца доьлху? Ва шу миллион. Дац цига схьагге сосру ма дац. Шуьца палестинций бала баш ма дац, уьш-м къонахой тӀом беш бу. Уьш молодцы, эцца хала дош яц, тӀом беш бу. А шу кхахьпанаш ду церан цӀарах дац, болтать деш. ХӀета, шу цхьа хӀума шу моьттуш, уьш ша баьхкина, уьш гӀазкхаша Ирано эгӀийна кӀентий бац. ЭгӀийна аша, нохчий бу эгӀий, иштта эгӀа беш, шу кхахьпанаш дуй? Но шу кхахьпанаш дуй, дой, ва а дана, иштта болтать деш, цигахь хӀара вай шу вовшах, миллионами шу вовшах, шу хьа. Яхь ма ду шуна, болтать деш аш. Шу ткъах, шу соган ма болтать деш. ХӀунда ца воьду, хӀунда ца воьду бусулба вежарш? Шу мел дукха ду хаьий, шу костекский, соситлинский, шу вахош, ина болтать деш. Мел меттехь, шу миллионы ма ду шу. Шу десятки, сотни миллионов. Иш царна гӀо дан деза бохуш, цхьа а воьдуш вац шу. Важа Исраилс цхьана сохьтехь прорвать дийр ю ош граница. Шуна эхь хӀунда ца хета, а, кхахьпанаш? ДӀа хӀунда ца доьлху шу, а? Эца накъост, царна накъостий эшар, но шу накъостий ма яц, шу кхахьпанаш ма ду. ХӀеташ, шу хьадехка царна мел хазахетар, царна гӀо эшар, но шу кхахьпанаш ду, шу царах дог лозуш дац, шун царах бакъдерг, шуна уьш къонахой хета. ТӀом беш бу уьш, хӀуъа делахь а. Шу кхахьпанаш ду, шайна эхь хӀунда ца хета шуна? ДӀаво, дӀаво, эца хиъна ца, шок ца лоькхуш нахана. Халиф, хӀара тӀаьхьара яйтина гиланца, хӀокхунга ладогӀаш, гӀазкхиш, ма чӀогӀа гӀазкхишкахь ву. Юккъе ша пидрила йолун де, луй. Мичахь хигийла? Тахана политика вай юха а тӀаккха а баха. Просто в одностороннем плане вот яр Запад, яр тахана дуьненан юкъахь йолу политика вай юха а тӀаккха а баха. Просто в одностороннем плане вот яр Запад, яр беркат ду, вот Россия зулум ду бохуш. Иштта хьехь шо политика ас абсолютно принимать еш яц. Дуьненан юкъахь дӀайоьдучу геополитикехь суна, наоборот, тахана Востоке, Западе юкъахь болуш болу къовсамаца Запад эшийта лаьа, хӀунда аьлча оцу Западо бусулба дина мел дина долу зулум сайн дойза дела. Ша дигам суна дойзийла а дац. Тахана а деш лаьтташ дерг, Палестинехь хьадахьаш долу хьал вайн ша дерг гуш ма ду. Вухечу. Россия тола лаьаш ву кхара, ас тахана ву гӀо. Гой, Хамасо эцарна динарг гой, тӀехь хӀаллакьяйтина цара. ХӀорш шаьш Катаре Ӏаш бара, хӀинца Ӏаш бош. Представьте, халкъ кӀел а кхоьссина, Катаре Ӏаш бу-кх нах. Вай йохош ю тӀе таӀ оцуш йош Катаре Ӏаш бу-кх. Москва бахнера уьш, и тӀом болабале, 7 число тӀелатте Москва бахна, дийца а дийцина, ши-кхо де хьа а баьхкира, Катаре вахойшина. Уьш тӀом беш бу пекъарша. А хӀара кхахьпанаша граница дӀаяьлли, иштта хуьлу тхо циге, шу хьан яла еза шу те? Израило хьан чу дуьйла аьлла шу граница? Вай шу даха дезаш дай жим, хьан хоьттуш дохку? Хоьттуш волу стаг вац тӀом бан гӀерташ, ма иштта граница дӀайиллича тӀом бийр бара оха, хӀара дича и дийр дара бохуш вай. Хаза хир дара иштта, цхьа тӀемалочу иккхамечу граница дӀайиллича чу гӀур долуш дара тхо хӀара дара. Вай хьан яьлла шу Израило? Шун дац цоьца тӀом бан дохку шу дац, цара дӀа ца йоьлла, ах шу доьлхуш дац. Израиль бо, Итра, Катаре дӀабохнаш битан тӀаккха, Катаре гӀоп, гӀип, гӀоп аьлла чу тоьхна, я ДМР дӀа ца бохуьйтуш? ХӀара, вуй хӀара, кхахьпар Турция, хӀинца вай дуьйцуш долу кхахьпа ду, Абу Хьамза. Хьан эхь хӀунда ца хета хьуна, а? Аш дийр хӀун ду, а? Цхьа нах цигахь тӀом беш бу, шу кхахьпа лелош ду. ХӀара нохчалла а вац вай, сан Палестина юьйцуш ду шу. Шу шайна эхь ца хета шуна хӀара, я хӀун ю? Шу ма хӀара нохчо юкъахь уггар яьссумаш яй шу еллаш. Уггар яьссумаш шу ма ю еллаш, лицемераш. А цу чу дитта чу гӀур дара бохуш. Вай эца граница прорвать де, цига хӀума ма дац. Шу миллионами ма ду шу. Шу тӀом бан гӀерташ дац, ахь тӀемца прорвать де чу гӀо. Ва чу эца хазахетар ду-кх шу даьхкича. Ну, аша кхоьху бан ярх, царна талур ду, шу ма дац. ХӀетий шу? Ма-дарра ца аьлча ца долу хӀара. Ва цара цигара веддаг даже чувайча ма вац ветеран. Цу гоьндахь лаьтташ берш бац. Цигара ведда вогӀуш даже чувайча вац цара. Йош хӀун ю ховш дуй? Там эца границехь цхьа израильский солдат туьйхира, хӀунда аьлча гича эццахь лаьтташ бу уьш аьлла, шу гӀур бац, цхьаъ хилчий дац просто. И гича дац, цхьа эццахь лаьтташ бу уьш аьлла дац. ХӀара уьш цхьа тӀом бан гӀерташ хӀумаш ма яц. 20 шо сов хан ю-кх хӀара эца, ва ахи, аш хӀара хӀу хӀара кхахьа дац. Мел ду-м хаьа цунна, дуккха хан ю-кх хӀара. ХӀара цхьа догӀу дина ведда дерш, догӀу дина ведда дерш а бохуш. Пичча йоцуш, догӀу дина ведда дерш а консервный банка дерш. Вона пичча йоцуш. Кхахьа. Молодёжь Ӏехош Ӏаш ю-кх. ХӀетта. Дера яц кхин хӀуманна бала болчу. Эцунна моьнна цигахь юха цӀа ван дуй цунах, полностью запрет йолуш саг гӀон а нагӀост дуй. Ци ю, болтать деш, аш а и бохуш, цхьамма дийр долуш санна. Ва как раз Абу Хьамза, шагара герз хӀума яхке, дӀа хӀунда ца доьлху? ХӀара хӀума шун леладеш, а? Питанаш. Хьо тӀемало а вацара, я хьекъал долуш стаг вац хьо. Хьо и коьртах кхетта кало ю, меца ца вогӀуш. Хьо-м и кхетаний коьртан дика хилча терий дац. Даже кало кхетча-м цхьаверг метта вогӀуш хилар, хьо-м метта вогӀур волу стаг вацара. И хӀума шун леладо хьан вай къоман тӀехь, питанаш шун лело? А? Эхь ца хета хьуна, а? Хьо нохчи ю бохуш. Хьайх шайх баьлла болу пайда бийцахь, кхин ма дийца оьшуш дац, шайх баьлла болу пайда бийцийша тхуна. Шаьш дерг дийцийша хӀун пайда баьлла шуьга? Хьан хӀун специальность, хьо цхьа къоман цхьа беран гӀо дан, я цхьа зудчун гӀо дан, къечун, я могуш воцучун гӀо дан хӀун ду хууш ву ахь, я цунна яла хӀун ю ахь, я цунна молха деза ахь, молха хӀун дала деза хаьий хьуна, цунна дала сом ду ахь, ахь хаттар хӀунда леладо аша? Шу хӀун пайда баьлла, шун бала дойла къомана? Амма чохь и старый педофил. Я кӀант хьекъаш волуш ву, хьан кхочуш ма вац хьан. Хьула. Амма хӀара вац шу бельгерниг вац шу, шун мотт ву шу, ФСБ. Шун деш дерг гирий хьуна тхан вежарш кефирш. Хьан кӀант адрес да? Дукха сиха шариӀат долчу дӀа а войту. Бан муьлха точка биллинарг ву? Голубой булш, розовый булш. Ахча дӀахоьцу меттиг цхьаъ ю хьуна. Ахча дӀахоьцу меттиг цхьаъ ю хьуна. Кхерий, кхерий болтать дарх дуй. Ош цхьа разный бекъа а боькъий, хӀо а вар, вукху а вар, цхьа мостагӀий хьагӀерташ хилча муха хир ду? А контора а да. Амма дехар ву. Москва Талибано байракх дӀа ма туьйхи. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Четырёхкратный турецкий экбер. Дац, связехь ду аьлла, чу баьхкина ма бу. Чу буьртанаш ара хетахь цара, Дац, связехь ду аьлла, Талибан связехь ду аьлла, вайн чу баьхкина бара уьш 99-й годехь, да? Сообщение хӀума хӀун ду? Откройте границы бохуш, и дӀаяьлла еш ю минуте граница. Израиле чекхваьлла бен цига вахалуш вац, и дӀаяьлла еш ю минуте. Ца яьлла хӀун дан дохкуш, ца доьлхуш, Ӏад а бахка, дӀа ца яьлла. Вай, йот. Герз кара а лалеш, кроватни ца тӀекхача деш дай шу. Ца откройте границы, миллионы мусульман пойдут. Вай миллионы мусульман хьоьжуш хӀун деш аш, вай цара миллиончу вуш пиццат? Израиль ма яц эццал арми. Израиль шайн къонахойчу кӀентий кӀезиг болу. Зудбераш ма ду церан тӀом беш, хӀунда аьлча кӀезиг долу де. Зудбераш, половина зудбераш ду церан армехь, хаьий шуна? Аш дела хӀун до? Наложницаш хир бу шуна уьш хьалацахь. Хетий шу, наложницаш ма хир бу шуна уьш. Во, цига мел дукха наложницаш хир бу хаьий шуна? ДӀавво, миллионы мусульман пойдут бохуш, Кастекс, я юха шен кхача, это не твоё дело, кто пойдёт, не пойдёт бохуш. Аш, хьажахь мел кхахьпанал дуй, представьте. Нах дӀахьежо, яр чохь хӀунда ца воьду, это не твоё дело бохуш. Аш, ва хьайн не твоё дело дала, Ӏад хӀунда ца а кхахь, проститут. Цхьа тера проституткаш ду хӀара Хьамзи, хӀара Кастекский, хӀара Соситлинский, хӀара паспорт делла. ХӀара цхьа нехан цӀий Ӏенар, хӀорш Ӏебар бош бац, хан мел Ӏенчий разница яц, хӀорш цӀий Ӏена волуш нах бу. Но только шайниг-м ца лаьа, хан неханиг лаьа. Ах, вайн юкъахь, хӀорш хьан болх беш бу те? Шу хьан болх беш ду кхахьпанаш ду?